Uh, जों दिनै अर जागाबो चिनि टिप्रा मथानि ngै ताखौ खरकसा सुक जायानो बनि नगो माइसावनि तै माइतक बक्सनि माइ करि ngै माइरं करि ngै जों दिनै बन जे सुक मानि बाङै रवानि फाइलाय जामानि आर अर निवा चिनि अर प्रेसिडेन्ट चिनि टिप्रा मथानि ngै चिनि सारबाय किसा कक साइ नालेनो आसय बिसय सोङै Kadi sang tini kila tipra matha block committee ni ngwai sang kaisa kila wano sini meeting tongmani jara wano sini oro paisa belake kha khamani kok sok phaika ke tulsiram kami wa Indrajit hono Indra sadon jamate ne nukongwa belai ni birman nang tongkha bial ni bangwai sana nonani te sa khamne ba belai ni osubida tongkha hai kebi sang tini joto no sang meeting ni jora wano sang wanso lekha sini block committee ni joto members rok bai kro bai wi sang wanso lekha se borni no nukungwa kisa thangnai lemana hnai angka ar jaga wa sang sini Indrajit ni nukungwa phaiwi sang manai rok kisa masa subana hnai bi lekha sini oro mairung sokpekha bai 32 kg tei srai rok ni chajaknai bai sang biskut rok kisa masa tei alu piyas thok poktui som soyabin tei dal omo hai khaiwi sang tei rang bo haino rang 1100 sang borok no rokhai laikha kesang omo hai khaiwi sang khatong thobo sang jeprobo sang tipra motha tei bubagrani thansani mari sang dan thansani bising tei jing joto hamjak laiwi sang bukha bai bukha hamjak lai taku buku hamjak lai mani bising tei sang chini bubagrano sang tei bo phan kotor bai mane omono sang bisas khaiwi sang tini jing joto tini oro phaisok paikha takuk sukjayani no phaiwi sang haine chini je mansak sang tini chini omo block committee tipra motha kila block committee ni bising tei sang je mansak rok laijaka haise omo hai khaiwi sang tei bo buskango chini elakani tei bo obab obju rok chung mankha khe sang borok no bo tei bo buskango yak kholoknai sang je mansak sang borok no je nangmani jora roi meya phano kisi sa phano sang yak khologoi sang bukha kaham bai yak pharana bangwi tiyar tongo omo hai khaiwi sang tini or jaga tulsiram kami bo paisok paijaka borok no belai khe borok bai kok salaikha salaimani bisingo belai ni kha khamani bisoi no sang malaikha nukhungo belai ni birman nang tongo rugi sugi saskosto ni rugi omo hai khaiwi hospital o thangpai roke belai ni nukhung no kwlukjak samung humung khainiya samung tangthani o tangmaya amoni bangwi ni belai ni nukhung jongjal o klaijak boni bangwi ni sang je mansak sang chini mothani bisitui kisa suba laika joto hasuna ham ke phari जों tei kisak singmung chini tulsiram kamini ngै khoroksa sukjaya boni mung takukni mung khe tongmankha Indra Sadon ar bukhuk ni khe Raton Mali acha engke nang tini chini tipra mothani joto phaibai nirok no suba phaimani engke nirok tini bomo hai ma tongkha kisa saikhanar ko chanai khatong jakha he saura engke belai hambai taku ke phari जों tini belai no chini tipra mothani ngै chini tipra mothani block committee ar जों suba phaikha chini or tulsiram kami bo ke phari जों haino hai kok khnai na lephene chini block committee ni ngै vice president ni khuptui joto je tini ni sini YouTube TV o naitonai tako sorokno ang obno no koya musugo je sini bubagrani wan sobung bo ongkha जों tini bubagrani imang no mokhang khalaiani honoi joto tipra hasteni borok rok tini bukhao songwi nalaikha o jaga o जों tini bubagrano songwi no जों o edisi nirbachon no जों kwplai wnglaimaka o kwplai wngmani jora o je bubagra suma message romani nirok bijay misil ta khaidi nirok asuk khatungkha hingke chukbiya borok no
berok subabui om hakin jor khatung mungno phuluk di khani bubagra jeta message romani omno no sing tini sini block committee ni gei sing meeting asoklai tongmani jorawo sing khobor mankha oro sini tulisram kamini taku khoroksa bani nukungo belai ke sugya anai sing khobor mankha oro ni sini samung tang krak ba sini sengkrak gobindo jamatia oro tulisram kamini no bosono sahormani logo loge ne songwan songlaika bani loge taimasa tongu Ranjan Jamatia oro borok kunai tangphang tongo boron tui sing message mawi tini sing phailai jaka omono sing tabok wan sokthai sing kusung o ha ni nokphang o ha angkha sini ha 184 jon rajani bo songrok khoi je sing tini omo haike sing tagi mano ma songlai jabu tamani heba fatani borok kubun do pharok bai sing jeta satok jagoi sing tongmani bagaiनो sini borok kuluk masagatei kulugoi om haike sing puno kusuk kanani poriboton ngani sini thani sujug phaya phiyaba tabok sing sini edisio bubagrani je nahor mungboni imang bai sing tag edisio sing khomtabu phailik jaka oboni bagai sing tuluk ja mansak bubagrani jeta boni imang no sing mukthang khlai thani o takuk ni nogno khumsu gyanobu sing sini cm rok bai sing kok salainaikho যথেষ্ট বরনি বাগৈ যে পারে जों सिरासा खायनाय सिनि सेम सिनि बुबाग्रानो थानि जों कयनाय अ नग्न खुङो जाहाथे तैसा बरक सागबाय थांबा सामाद्र तै बनि सराय खरक बुरै सराय खरक बुरै तंजाबो ए फाग लाफो नायबाय जादि सिनि ताको बुखरक ले अब ओंखाबनि सराय बेलायखि सुगिया तै अ नग्न फां nok phang bubagra ngei boni yathek omo boni yathek hanjaya tangja maya bo tiaba boni nok borok ke sas kosto bo taksi hospital phaijamani hospitalo boni sothik babe treatment ok khlailai me anglai tongjabo rang krei chugjayani bagai ani bagai sung tipramo thane ngei bubagra ni ngei sung ja chukmani jotesto sung boroni bagai borong klabo sung tongnai je sini bubagra tongsak sing tongsak borokno sing subabani bagai pram tresta khlaibai sing tongnai ani bagai ang koinai sini block president bo oro tak sini jeta kormi rok sengkra rok khatung khaja khlaibai ja chukmani hi sing ya phalaimani 1100 taka rangno ya phanani bagai sini president no koi belai hambai sini tipra mothani block committee ni gei borok tini oro tulsiram kame phaisubo phaimani bagai phaidi ingke naitung ni jotono tai sini o video no jotono share khaidi tai asuna jotono hambai.